Troedd dda, a chroeso i chi i ni'n ffrwd fyw heno, sef y ffrwd fyw 30 diwrnod, 30 tip, Microsoft 365. Ag da ni'n ôl heno ar ôl chydig bach o saib dros yr penwythnos, felly diolch yn fawr i chi os da chi ar y fideo yn fyw, ond hefyd croeso mawr i chi os da chi'n gwylio ni ar y recordiad heno. Felly, heno da ni am edrych ar fersiynau ffeils o fewn Sharepoint a OneDrive, a mae hyn yn ffordd o wneud siŵr bod chi, er enghraifft, ddim yn colli newidiadau pwysig mewn ffeil da chi wedi wneud, neu efallai bod chi wedi gwario oriau yn trio fformatio dogfen yn neis, a wedyn da chi'n colli'r newidiadau yna am ryw reswm. Wel, mae'r fersiynau o fewn Microsoft OneDrive a Sharepoint yn golygu fydwch chi'n mynd yn ôl yn hawdd iawn i fersiwn blaenorol a cael newidiadau yna i gyd yn ôl yn iawn fel ydych chi'n disgwyl. Felly, heb ddisgwyl mwy, dwi am rannu'n sgrin efo chi ac anni trwy chydig o hwn a dangos i chi sut mae'n gweithio. Felly, rannu'n sgrin efo hyn. A dyna ni. So yn fan hyn, dwi just ar y desktop ar hyn o bryd. Mae gen i fy client Microsoft 365 wedi agor yn fyma, so dwi yn y porth 365. A fel da chi'n gwybod, mae gen i OneDrive a mae gen i SharePoint yn fan hyn. So, na ni gychwyn i ffwr ar y OneDrive, felly ffeils personol fi. Ac yn fan hyn, da ni fewn yn y OneDrive, da ni efo rhestr o ffeiliau'r defnyddio'r profi yma yn fan hyn. Ac er enghraifft, mwyn dangos hwn yn sydyn i chi, da ni am ddewis yr llyfr yma fyma, so book1.xls. So, fel da ni'n hofrio dros yr ffeiliau yma, newch chi weld bod ni efo yr 3 dot yma yn fan hyn. Felly, be dwi'n gwneud i clicio ar y 3 dot. A reit yn y gwylod yma, newch chi weld mae gennym ni version history. So, wnaeth hwnna ddeud fersiynau hanesyddol os da chi efo Office 365 yn y Gymraeg. Felly, clicio ar yr version history yn fyna, ac be newch chi weld ydy ni ddod i fyny efo fersiynau gwahanol o'r ffeil. Felly, os da chi wedi bod yn gweithio ar ffeil yn aml ac yn gwneud lot o waith yna fo, be newch chi ffeindio ydy bod hein yn adeiladu fyny fel mae amser yn mynd, a bod gennych chi hanes cynhwysfawr iawn o'r ffeil yna. A mae hwnna weithio'n gallu dibynnu ar faint o le sydd ar gael o fewn eich tenant Microsoft 365 chi. Ond fel rheol sydd ddim yn eich chi boeni am hynny, fydd hwnna'n adeiladu fyny fel da chi'n mynd, er enghraifft. So mae gen i fersiwn gyntaf, mae gen i'r ail fersiwn, a mae gen i'r trydydd fersiwn o'r ffeil yma. So da chi'n gweld mae hein yn weddol fach. Felly, be am agor y ffeil yma i weld be sydd gennym ni yn y ar hyn o bryd. Felly, na ni jyst agor hwnna'n sydyn. Dyna ni. So, does na ddim byd yn y ffeil yma ar hyn o bryd. Defnyddiol iawn. So, be na ni wedyn ydy, na i glicio nôl ar y 3 dots yma yn fan hyn, a na i fynd i'r version history. A wedyn, be am weld be oedd yn y ffeil yma? Da chi'n gweld rwan, am bod fi wedi bod i fewn iddo fo, jyst rwan, so mae yna fersiwn newydd wedi cael ei greu fyna, oherwydd mae hwnna'n newydd gael ei arbed i fi. A mae'r auto-save ma'n digwydd trwy'r amser ar y ffeils yma. So os dwi rwan yn mynd i fewn i fersiwn 2 er enghraifft, so dwi'n meddwl i fi fy hyn, does gen i ddim byd yn y ddogfen a dwi eisiau gweld be oedd yn fersiwn 2. Dwi'n siŵr os yna rhywbeth am fod yn fersiwn 2, ond ger i weld ynddo. Felly, clic ar y 3 dot yn fan hyn, sydd yn agos i fersiwn 2. So, rydyn ni'n glicio fyna, a be dwi eisiau gwneud ydy, dwi eisiau agor y ffeil yma i weld be oedd yna yn fersiwn 2. So, wnaeth hwnna ddod fi agor o, wnaeth ofyn i fi agor o yn Excel, a mae o'n gofyn i agor y rhaglen tra dwi'n agor nhw o fan hyn. So, na ni agor hwnna. Na ni, does na ddim byd fyna, so mae hwnna jyst fel fersiwn arall gwag, ond be da chi'n gweld ydy, yn fan hyn rwan, mae hwnna'n dangos i fi bod fi'n edrych ar fersiwn blaenorol o'r ffeil yma. So, os dwi eisiau wedyn, be mae'n gadael i fi wneud ydy, mwyn wneud hwn yr fersiwn mwyaf diweddar, dwi'n gallu ail roed y ffeil yma, uwch ben y ffeil mwy newydd, a dwi'n gallu mynd yn ôl i'r fersiwn yma. Felly, os ni'n clicio restore fyna, dyna ni. So, mae hwn rwan wedi rhoi y fersiwn 2 yna yn hytrach na fersiwn 4 fel y fersiwn mwyaf diweddar. Felly, dwi jyst am gau hwnna yn fan yna. So,
dyna ni, hwnna fydd fersiwn 4 rwan, ac os dwi'n, wel, na, hwnna fydd fersiwn 5 i ddweud y gwir. Os dwi'n agor hwn eto, dyna ni. So, mae fersiwn 5 rwan, a dylia bod fersiwn 5 yn union yr un peth a fersiwn 2, a fel ydych chi'n gweld, yndi mae o, yr union yr un maint, oherwydd fersiwn 2 nes i ddewis i fynd yn ôl iddo fo. OK, so dyna ni OneDrive yn sydyn, a wedyn, dych chi efo'r opsiynau i kind of, ar y version history yna, dych chi'n gallu gweld, dych chi'n gallu rhoi nhw syth yn ôl fel y fersiwn o'r ffeil, neu dych chi'n gallu agor nhw i weld beth sydd yn efo cyn mynd ymlaen efo'r kind of, a-droed yr fersiwn arall yna. A fel ydych chi'n gweld, fel ydych chi'n rhoi fersiwn ar top, mae'r un arall dal yn aros yna, beth bynnag i chi. So, os da ni'n gallu gwneud hynna fewn OneDrive, da ni wedi gweld bod pethau'n deddol o fod yn reit yn edrych yr un peth trwy Microsoft 365, yn reit gyson lle. Felly, os da ni'n mynd yn ôl i fan hyn, i'r hafan, a na ni agor Sharepoint i fyny. Felly, dyma ni Sharepoint. OK, a wedyn, da ni'n mynd i fewn i'r prawf, tîm yma, dyna ni. So, da ni angen safle tîm, really. Wel, so ni'n gallu gwneud hwn mewn safle cyfathrebu, ond dyma mae'n bach yn gliriach mewn tîm fel hyn. So, mae gennym ni'r folder gyllid ma'n fan hyn, a mae gennym ni ddogfen yn fan hyn. Felly, wnaethon ni weld yn y OneDrive, 3 dot, felly, dyna ni, mae'r 3 dot hefyd yn fan hyn. So, 3 dot, os da ni'n hofyn yn dros hwn. So, na i glicio ar y 3 dot. Version history, lawr yn y gwylodd yn fan hyn. So, ni glicio ar version history. Wedyn, da chi'n gweld yn fan hyn, mae hwn wedi rhoi 3 fersiwn gwahanol i ni. Dim llawer o wybodaeth yn y ffeils yma chwaith, ond be am just agor y ffeil yma i ddechrau fo, i weld beth sy'n efo, os rhywbeth. OK, so dyma ddogfen, rhywbeth arall. OK, so be am wedyn, meddwl i ni'n hynna'n, dwi eisiau mynd yn ôl i fersiwn 2 ella. So os na i glicio ar fersiwn 2 fan hyn, mae gen i chydig bach o opsiwn am yna. Dwi'n gallu ail roed o syth i ffwrdd os dwi eisiau, ond dwi'n gallu hefyd mynd i weld y ffeil yma. So dwi'n gallu gweld chydig bach o'r kind of hanes yr fersiwn y fan yna, ond os dwi'n clicio arno fe i agor o, dwi'n jyst yn gorfod clicio ar version history, a wedyn, os dwi'n clicio fan hyn, a wedyn clicio ar y link i hyn, so clicio ar y link, a wedyn eith ofyn i fi agor o fyny eto yn un o'r apiau Microsoft 365, so mynd i agor hwnna. Reit, so da chi'n gweld mae hwnna wahanol rwan i'r fersiwn mwyaf newydd oedd gennym ni, yr fersiwn arferol oedd gennym ni o fewn Sharepoint. A wedyn, be da chi'n gallu gweld yn hwnna wedyn ydy, mae yna rhywbeth really nice. So, da ni'n gallu gweld bod hwn yn fersiwn blaenorol. So, os da ni eisiau gwneud y fersiwn yma blaenorol ac dod o fo i'r brig o'r fersiynau, da ni'n gallu clicio ar Restore yn fan yna. Ond da ni hefyd efo opsiwn i gymharu. So, da ni'n gallu gweld beth sy'n newid yn y ffeil yma rhwng y ddau fersiwn. So, os dwi'n clicio ar cymharu fan hyn. So, dyma ni, mae hwn yn dangos i fi. So, dyma ni, a mae hwn yn gweithio yn Word, yn enghraifft. So, hwn oedd y ddogfen yma, dwi'n edrych ar, yr fersiwn, yr fersiwn o'n i wedi agor yma just efo'r un lein yma yn fan hyn, ond hwn ydy'r ddogfen mwyaf diweddar yn fan hyn. So, dyma'r ddogfen ac oedd yna rhywbeth arall wedi cael ei sgwennu yn fyna hefyd. So, dwi'n gallu wedyn edrych ar hwn a dwi'n gallu dewis i fi hyn, reit, OK, ydw i eisiau'r un yma neu ydw i eisiau'r un yna, ac mae o'n hawdd iawn i fi wedyn weld be ydy'r gwahaniaethau fewn rhain. A wedyn mae'n deud yma, dwi'n gallu gweld be sydd wedi digwydd i'r ddogfen yma. So mae hwn yn deud fi, defnyddio'r hyfforddi wedi rhoi fewn yr lein rhywbeth arall yma yn fyna. So dwi'n gallu cael hwn, oherwydd jyst dangosiad i fi ddweud gwir ydi o beth sydd wedi newid a falle. So dwi ddim eisiau safio'r dogfen yma ei hun, ond be dwi eisiau gwneud ydy clicio ar Restore yn yma so bod fi yn mynd yn ôl i'r fersiwn yma. OK, dyna ni. OK,
So os dwi'n agor o rwan, dwi wedi cael hwnna jyst chyb bach, dyna ni. So mae hwnna wedi mynd yn ôl, fel ni'n deud, i'r fersiwn yna sydd dim ond efo'r un lein yna, a mae wedi tynnu'r lein arall i ffwrdd i fi. So da chi'n gallu gweld o fewn OneDrive ac o fewn Sharepoint, mae gen i'n gallu weld beth sydd wedi digwydd yn y ffeils yma, mae gen i'n gallu fynd yn ôl ac ymlaen rhwng y ffeils, so bod o'n dangos ni be oedd y newidiadau yna. So mae hwnna'n rili neis. So wedyn os da ni wedi colli rhywbeth yn y ffeil er enghraifft, a da ni'n siŵr beth wedi digwydd, mae'r version history yna'n gadael ni weld bob peth sydd wedi digwydd yn fyna. A wedyn yr peth ail o ola, o'n eisiau dangos i chi, felly os dwi'n cael hwn. So mae hi hefyd yn bosib, ac dwi'n mynd siŵr pam di hyn yn ddim yn weithio, na i drio agor hwn eto, ond yn fan hyn, os dwi rwan yn mynd i fewn i'n OneDrive i, yn fan yna, er enghraifft, so yn i OneDrive. Dylia bod yna opsiynau OneDrive yn fan hyn yn dangos i fi hefyd bod fi'n gallu gwneud o offline, so bod fi'n gallu gweld yr hanes fersiynau yna all-lein yn fan hyn. Ac am ryw reswm, dio ddim yn dod i fyny i fi yn fan hyn. Ond dwi'n yn siŵr pam di hwnna ddim yn gweithio, ond dylia bod ti'n bosib gweld hwnna fel hynna ar y Windows Explorer. Ac y peth dwytha ni eisiau dangos i chi ydy, o fewn yr apps 365 ar y bwrdd gwaith ydy, os dwi'n agor yn fan hyn, so mae sylw yn fyna hefyd, ond i fyny yn fyma yn y top, mae hwn yn ffordd hawdd iawn o weld yr hanes fersiynau hefyd. So os dwi'n clicio ar hwn yn fan hyn, mae gennau hogyn bach 3 oed yn gwneud dipyn o sŵn tu allan yn fan yna. So bob tro'n hwyl mawr efo fo rownd. Felly yn fan hyn, ar ôl clicio ar hwnna, reit lawr yn y gwaelod yn fan hyn, mae gennym ni version history, a wedyn os dwi'n clicio ar y version history, ydych chi'n gweld yn yr paen ar y dde yn fan hyn, mae hwnna'n dangos i fi bob beth sydd wedi bod yn mynd ymlaen efo'r ffeil yma. So OneDrive, Sharepoint, 3 dot, version history, da ni'n gallu gweld beth sydd wedi digwydd yn y ffeil, da ni'n gallu mynd yn ôl rhwng y fersiynau gwahanol, os da ni wedi colli rhywbeth, os da ni eisiau gweld rhywbeth. A wedyn, yn olaf, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni heno, so na i adael chi just efo yr grŵp Facebook i ddechrau fo. So Your Illumino IT, so yn fyna da ni yn sôn am agweddau technoleg, sut mae technoleg gallu gwneud eich bywyd chi'n haws. Os da chi eisiau gofyn unrhyw gwestiynau i fi yn fyna, fes ni mwy na hapus i atab y cwestiynau a cychwyn trafodaeth o bosib os dio o ddefnydd i bobl eraill. A wedyn, yn olaf, wedyn, ein gwefan ni fel bob tro, so illuminoit.co.uk, illuminoit.co.uk. Ewch draw i fyna i weld safleoedd defnyddiol, so fideos hefyd, a mae yna blogs yna hefyd ar technoleg mwy diweddar. Ac fysa ni'n rili licio clywed be fysa chi'n hoffi gweld hefyd o ran o ran guides a falle yn defnyddio'r technoleg modern yma, yn ywedig gan weld bod o'n newid gymaint a mor aml lle. So diolch yn fawr iawn i chi am ymuno heno, a na ni weld chi eto fory gobeithio. Hwyl fawr, tra.